J'ai écouté à Clamart s'éteindre une clameur pendant 20 kilomètres aujourd'hui. Avant de se coucher, la clameur remplit une dernière fois tout, comme le soleil avant de s'enterrer devient une dernière fois le ciel entier, pour qui regarde. J'ai entendu à Clamart s'éteindre la clameur de Paris. La clameur, étrangement, s'est d'abord éteinte par son centre et ne restait plus que ses extrémités, comme un enfant porté dépasse tête et pieds du dos large de son père, pour qui marche derrière. J'ai entendu les dernières clameurs, comme s'éloigner en train, et après les trains, nos pas. Si ceux qui marchent sont, parfois, aussi ceux qui crient et qui chantent. J'étais là pour la fin d'une clameur, comme quelqu'un nous tourne le dos et déjà a pris l'escalier. Si encore il était parti sur un chemin droit, on aurait pu espérer le recroiser, mais l'escalier c'est un autre monde. À la fin de la clameur, il y a encore la clameur, comme une ombre dans l'oreille. Et si la clameur a été peu ou prou, d'ailleurs plutôt peu que prou, responsable de son départ, elle ne l'est plus du tout de sa fin. Si être témoin, c'est avoir vu une chose, commencer et finir, avoir vu une chose jusqu'à sa fin. Comme entrer dans l'église pour voir son silence après les coups de cloche, mais voir les vitraux aussi qui tremblent encore. J'ai marché jusqu'au cimetière, et l'absence de gorge, l'absence de mots des morts, entourait le chant parfois des oiseaux. Si on passe près des crucifix, on entend soupirer le Christ, comme la mer à l'approche des coquillages. La mort nous a appelés et épelés. Il y aura toujours quelque chose maintenant au milieu de notre prénom. Il y aura au milieu de notre prénom de Jacques que Jacques est mort. Prière ou clameur. Les enfants jouent dans le cimetière et ça fait pleurer leur mère, leur vie, la vie, le chahut doux. Je ne suis allée écouter de la clameur que sa fin, quand elle redevient le murmure gris des villes, comme, entre le parking et le panorama, n'allait voir que le parking. La clameur maintenant ne tient plus que sur quelques voix, et si on l'avait pas entendu d'abord se porter clameur, on pourrait penser maintenant à quelques individus isolés criant leur solitude à des endroits différents de la ville. Ouh, ouh, ouh. J'ai écouté retomber la clameur, comme quand un oiseau meurt, le ciel referme la fente par laquelle un jour il était né. J'ai écouté la fin de la clameur, une clameur, des cris qui se prennent les uns dans les autres, dans les bras. Dans la ville, les visages de ceux qui avaient clamé, à peine épuisés pour qui sait et voit, des visages comme après l'eau. J'ai marché et la ville m'était autour comme une vie antérieure, silencieuse. Je marchais derrière la ville, dans les tranches calmes d'après la clameur. J'ai marché et vu le grand mur saisi dans des câbles d'acier avec écrit dessous. Avant, ici, il y avait une vigne vierge, elle était très belle. Laissez-la pousser. Et j'avais jamais compris, avant la phrase écrite et lue, à quoi pouvaient bien servir les câbles. Et j'ai imaginé la vigne au lieu du mur comme reconstituer l'image d'une maison à partir des arêtes de sa ruine. Reconstituer une clameur à partir de ce qu'elle a légèrement décalé, dans la ville. Le monastère qui a refermé ses portes, choisissant le silence contre l'air frais. La ville sous et après sa clameur, comme au sortir d'une frêle tempête. La ville qui reprend ses 1000 visages précis après la clameur anonyme et unie. Qui reprend ses géraniums et ses couleurs après la clameur univoque. Et la nuit d'après la clameur est encore là comme un félin tapis dans la ville, et n'est pas complètement une nuit de tous les jours, la nuit d'après la clameur.